La industria de la cerveza artesanal vive un momento de auge en México. Hoy en el país hay 940 cervecerías independientes, en comparación con las 26 que había en 2011. Desde entonces, la producción ha crecido a una tasa media anual del 53,29% hasta llegar a los 189.250 hectolitros en 2018. Un ejemplo de este auge es Diego Lara, cofundador de la cervecería Folimpiano en México. Hace una década empezó con la importación de bebidas extranjeras y ahora cumple un año con su propia cervecería. Nosotros buscamos posicionarnos como una cervecería local y para los habitantes de la ciudad. Es decir, nosotros creemos firmemente que una cervecería debe estar integrada en la comunidad. Para Diego, aunque aún falta, la industria se ha transformado poco a poco. Los consumidores cada vez quieren saber más. Hoy en día ya la gente conoce y te pide estilos y sabe que una cerveza no es clara y oscura. Hay un público y un consumidor más educado hoy en día. La industria de las cervezas artesanales registró una inversión de $279 millones en 2018. Sin embargo, según un informe de la Asociación de Cerveceros Artesanales de México, el margen de ganancia promedio es negativo, con una pérdida del 8,88%. La razón de esta sería, según algunos cerveceros, el impuesto especial sobre producción y servicios que el gobierno mexicano aplica por una tasa del 26,5% a la elaboración de cerveza, lo que a los productores artesanales les cuesta cuatro veces más de asumir que a los industriales.